إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser. Kouma nou dir li depi le debi, bliye ki zakat difisil, li konplike. Li form parti dan din. Li form parti dan pilie de Lislam. Li vinn avan roza, li vinn avan Hajj. Li parmi bann ki mansione pli boukou dan Koran, li atase ansam avek swalat. Donk, li ena enn inportans. Fodre pa nou bliye ki sakenn parmi nou, zour Qiyama devan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou bann kestion pa pou parey. Pa bliye sa. Sakenn parmi nou, nou bann kestion konsernan din zour Qiyama, zame pou parey. Deziem, fodre pa oubliye ki pa tou dimoun ki oblize konn tou lalwa din. Pa tou dimoun sa. Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Sourat Tawba, li dir, "ولولا نفر." Si zis enn nafar, enn, kelke parmi zot, al aprann, answit retourne pou li averti so pep. Pa neseser zot tou la. Donk, twa ki'nn ale, to'nn vini pou averti to pep, to bizin konn sa ki to pe vinn montre zot la, kouma nou dir dan langaz kreol, dan to bout ledwa. Twa, to bizin konn li aprofondi. Me sa dimoun la, se li kan li aprann, li bizin konn bann kiksoz de baz ki inportan, ki anlev lignorans depi li konsernan sa size la. Sa se lamwind de soz ki nou kapav fer. Apartir de la, kan mo finn konn labaz, mo anvi aprofondi mwa, alhamdulillah, mo gagn plis rekonpans, mo daraja kot Allah pou ogmante. Parey kouma sa sahaba kan ti vinn ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li dir, "Ya Rasoulallah, konbien swalat inn fer obligatwar lor mwa?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Sink." Li dir li, "Pa plis ki sa." Li dir, "Si twa to oule, to ogmante." Li dir konsernan zakat, li dir li, "Zis sa ki finn preskri obligatwar." Li dir, "Pa plis ki sa." Li dir, "Eksepte sa ki twa to oule." Li dir, "Roza." Li dir, "Lemwa Ramadan." Li dir, "Pa plis ki sa." Li dir, "Sa ki twa to oule." Li dir, "Hajj." Li dir, "Enn sel fwa inn fer obligatwar lor twa." Sa sahaba la, avan li ale, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulallah, mo pou fer zis sa ki ou'nn dir. Mo pa pou ogmante." Li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li letan li pe ale, li dir ek so bann lezot konpagnon, si li tini lor sa ki li'nn dir, li pou rant dan Jannah. Vedir si li'nn konn bann kiksoz de baz ki obligatwar lor li, sa, inshallah, pou sifi pou li rant dan Jannah. Me selman nou, touletan, kouma nou abitie dir, ser frer, ser, nou get nou Esha ki nou fek fer la, la. Kom ekout, mo lespri inn fini rant dan lakaz, inn sorti, aster mo pe al mazine, inn ferme larmwar, ena bizou dan tirwar la. Mo'nn gagn tan retourne. Sannla ave kalkile demin ki ler mo ena kours la, mo'nn bliye, mo dir li 9 er, 10 er sa. Dan namaz la, hein? Kan mo fer kours la, mo pa gagn letan mazinn Allah. Me selman kan mo dan namaz ki mo gagn letan mazinn kours la. Insan, tansion ou pe krwar zis pou ou sa, hein? Pou mwa osi parey la. Nou tou parey la. Kone nou tou dan enn sel bato. Fodre pa ou pe krwar, ou dire kapitenn la, li pli konn naze. Pa neseser sa, hein? Kan bate, tou koul ansam sa. Donk, lakoz sa ki nou averti nou tou, parski si bato la al mal pran direksion, nou tou al dan move direksion, wi, non? Pa krwar lakoz kapitenn la kone, vedir non, li, li pou resi al dan, non, to pou al ansam ar nou, kapitenn. Donk, ser frer, ser, lamwind de soz, se ki konn labaz. Pa neseser konn ledetay. Ou anvi aprofondi li, alhamdulillah, ou rod enn personn, ou dir li, bon, mo konn sa dan din, mo anvi aprofondi mwa ladan. Sa ki nou ti gete ladernie fwa, se kwa? Se ki zakat li vinn obligatwar lor enn mizilman. Vedir lakestion pa poze enn kafir. Lakestion pa poze. Ou kone, ou kapav dir, "Be sa, li ti inpe tro sinp." Non. Parski parfwa, lemosion dominn nou, ser frer, ser. Enn personn, enn koleg travay ar mwa, Ramzan inn rantre, dir ou li'nn gard roza ansam ar mwa. Letan mo pe koze, ou dir, Allah oblize rekonpans li la. Sa manier ki mo pe koze la, to enn koleg ansam ar mwa, be dan Ramzan, nou pe koz kreol mem la, hein? Li'nn gard so roza tou. Li'nn leve gramatin, li'nn fer so sehri. Be ki to pe rod dir la, Allah bizin rekonpans li la? Sa twa ki pe panse kouma. To pe reazir par lemosion. Parski roza, Allah pou rekonpans bann ki ena iman. Donk, fode pa to panse kan demin, non-mizilman la pe vini, pe dir twa, enn zakat, se enn zakat. To pe krwar, ou dire, wi, get sa, li pe tir so zakat tou. Non. Deziem, ser frer, ser, se kwa? Se ki fodre dimoun la ena bann dibien ki mansione. Pa tou dibien ki zakatable. Pa tou dibien ki enn dimoun ena ki zakat frap lor la. Ek trwaziem, ena bann kondision. Fode li atenn tel kiksoz, fode li atenn tel kiksoz. Sa kouma nou ti fer de semenn de sela. Apartir de la, ser frer, ser, nou net rapel nou, kan nou pe dir enn mizilman, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, lor bann moumin dan sadaqa de zot fri, bizin donn enn diziem de seki finn aroze par lasours e lapli, e seki finn aroz par gros delo, vedir gros seo delo, bizin donn enn vintiem. Sa kouma nou finn dir, inshallah, kan nou rant dan plantasion, me selman sa ki avek nou, se koumansman. Alal mu'minina fi sadaqati. Alal mu'minin, lor bann krwayan, sa pe montre nou kwa? Sa pe montre nou ki sa li aplik zis lor bann ki ena iman. Enn non-mizilman, li donn kantite li oule, zame sa pou et aksepte kouma zakat. Se pou sa ki Ibn Hazm, rahimahullah, li dir, "Wa la yajuzu akhdhu zakati min al-kafir." Pa gagn drwa pran zakat depi kafir. Enn kikenn pou dir koumsa, be pa gagn drwa, hein? Me pourtan, ena lezot kiksoz nou pran. Si enn non-mizilman donn nou enn kado, eski nou pran? Wi, nou pran. Si enn non-mizilman donn nou enn kiksoz pou manze ki pa atas avek so relizion, nou dir bien ki pa atas avek so relizion. Demin, li'nn fer enn bon manze kot li, vwazin sa li'nn tape, li'nn avoye. Non, to kone, ou pa mem relizion, ou pa gagn drwa manz sa ki ou donn. Non, ki ou gagn? Be so poul. Be so poul, li ena ase kot Sante Fe, parey kouma ou isi, kouma aste. Ki ou pe krwar, li koup poul kot li, li pa swagn poul li. Ofet, ena kiksoz ki dan din dir nou, nou permet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, enn madam zwif vinn avek li, donn li enn laser mouton. E ou kone ki li donn li? Li donn li sa de flan devan la. Sa de lapat devan dan mouton la, so de devan la, li donn li sa bout la mem. Kifer? Parski li kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa bout la, li pli kontan manze dan mouton. E madam la, kisannla? Enn zwif. Ser frer, ser, li pa mem demann li. To pa mem relizion avek mwa. Li pa mem demann li, li pran laviann la, li manze. Dan laviann la, ena kwa? Ena pwazon. Dan laviann la, ena pwazon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, lor so bann dernie zour, li dir avek so madam Aisha radiyallahu anha, "O Aisha, sertennman sa pwazon ki mo ti konsome dan Khaybar la, mo ankor pe santi sa douler la dan mo lestoma." Dan Khaybar, 4 an de sela, li ankor pe santi sa lor so lestoma. Donk, pou montre nou ki ena kiksoz depi non-mizilman, nou aksepte, me selman pa zakat. Me selman pa zakat. Se pou sa ki li kler lor la, ser frer, ser, zakat nou pa pran depi enn non-mizilman. Answit, kouma nou finn dir, kan nou pe dir bann dibien, pa tou dibien ki ena ki enn dimoun frape par zakat. Ena bann dibien ki fini defini dan din. Li vinn an kat, ofet li vinn dan trwa li. Me selman kouma nou ti dir, alhamdulillah, katriem la, li vinn bazan lor premie la. Dayer, inshallah, zis sa de premie la mem ki pou avek nou azordi, si letan permet nou, inshallah. Premie, se lor ek larzan. Isi, kan nou pe dir larzan, nou pe koz silver. Premie, se kwa? Se lor avek larzan. Vedir la, nou pe koz bizou la. Me la, nou aret li, malgre ki, inshallah, dan kelke minit, nou vinn enn tipe plis. Ou kone, a lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa ti pe koz lor, larzan antan ki bizou. Ti pe koz lor, larzan antan ki dinar, dirham. Kan nou dir ou enn dinar, enn dinar, se pa enn currency sa. Azordi, kan nou koz enn dinar, nou koz enn dinar kouwetien. 1 dirham, sipa ki, Yemenit, sipa Oman, sa azordi li vinn enn currency. Ou, pou 1 dinar, ou gagn sipa 50 roupi, sa azordi li vinn enn currency. Pa sa ki ti ena lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan dir nou 1 dinar, li 2.5, li kouma enn koin 5, sa ki nou ena azordi, li an lor, li an lor. Sa 1 dinar. Sa ki an larzan la, li vinn parey enn koin, sa se dirham. Donk, se sa, avek sa ki zot ti pe aste tou zot bann komodite, zot ti pe aste, zot ti pe vande. E non pa kouma nou dir azordi, ou gete, donk, kan pe dir ou koumsa, 1 dinar ki valer ena. Donk, 1 dinar ki valer ena, ou bizin get valer lor sa lepok la. Kan ou anvi konn 1 dirham ki valer ena, ou bizin get dirham sa lepok la. E non pa, ser frer, ser, kouma nou dir, vedir 1 dinar est égal à 30 dolar, tan dolar, sa kas aster. Azordi ki li vinn currency. Donk, kan nou get li, kan pe dir lor larzan, inn tir lor sa de la. Vedir, inn mansionn sa de la. Apartir de sa de la, ki nou gagn lor, lor, ki nou, nou dir bizou azordi. Ki nou, nou fer batana ar sa azordi. Kan nou dir larzan, se la ki larzan la vini, depi sa dirham la. Donk, kan nou pe koumanse, nou koumans par lor avek larzan. Kifer? Parski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa mem komodite ki nou ti pe servi pou nou fer tou nou tranzaksion. Nou vinn avek larzan likid. Larzan likid, ser frer, ser, reget li bien aster. Eski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena larzan likid? Pa prese pou reponn. Ena dimoun kapav dir ou wi, parski antan ki dinar la, se enn larzan la, wi, non? Parski pa sa ek samem ki zot aste vande. Me ena dimoun kapav dir ou non, parski dir ou kone, abe, enn lor, sa li pa enn larzan. Donk, se zis enn kestion de konpreansion ki to'nn konpran par dinar, dirham la. Si to'nn konpran li antan ki enn pies lor, li rant dan premie kategori la, lor larzan. Si to'nn konpran li antan ki enn komodite ki permet mwa pou aste, pou vande, li vinn dan deziem la antan ki larzan. Se koumsa ki li vini. Kan to met dinar, dirham, dan ki regar to pe get li? Si to get li antan ki enn pies lor, antan ki enn pies larzan, la to pou bizin aplik lalwa, so nisab konsernan lor avek larzan. Me si mo get li, non, antan ki enn komodite ki permet mwa pou aste, pou vande, apartir de la, mo get li antan ki enn larzan likid ki azordi, nou ena li roupi, nou ena li dolar, nou ena li liv sterlin, pwin, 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 pwin. Aster kan nou konpran, alhamdulillah, larzan likid kot sorti, parski ou pou al rod ziska kayamat enn hadith ki dir, lor tan larzan ki to ena garde dan to lakaz, to bizin tir zakat. Be, fini. Soley pe lev dan lwes, twa ki pe rode. Kone, ena dimoun koumsa. Ou dire li, li pou rod sa tipin la, mem dan sa fwin la, li pou rode. To res rode. Sa se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn zot lizie, me pa pou trouve, zis pou gete. Zame trouve. Kifer? Parski li pe rod hadith ki mansionn kas, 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 kas. Parey kouma nou dir zot, bann shaytan youn, zot dir, "Be kot mansionn pinision kabal dan lanfer, dan Koran?" Mama, bizin al montre ou kot mansionn pinision kabal. Si ou pa anvi trouve kot sa mansionn pinision kabal dan Koran, ou pou res lir li let par let, zame ou pou trouve. Me enn kikenn ki vreman li oule trouve, le premie ayat ki li pou lir dan soura Mu'minun. Vedir kan nou pe dir le premie la, kan li pou ariv lor ayat la, eksepte ki li pou dir, sa ayat la pe koz lor pinision kabar. Pourtan pa mansionn kabar. Kan li pou pas dan soura Ghafir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "An-naru yu'raduna ala ali Fir'aun." E sa dife la pou expoze devan lafami Faraon. Gramatin tanto. E zour Qiyama, zot pou gagn ashaddul azab, zot pou gagn plis pinision. Donk, si zour Qiyama to pou gagn plis pinision, vedir sa dife ki pe montre twa la, la kot sa, sa to pe gagn sa lor, dan to kabar. Li ti fini konpran ki dir li. Me si li pe rod mo kabar la mem, ser frer, ser, eksepte ki li pa pou trouve, parey koumsa mem la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini amenn li devan nou. Se nou ki par lord Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa ekleraz la, nou trouv li ke kan li pe dir lor larzan, vedir larzan likid rant ladan. Enn fwa ki larzan likid rant ladan, ser frer, ser, mo larzan, se mo biye ki mo ena. Me sa mem biye, mo kapav fer li vinn an koin. Sa mem biye, mo kapav fer li vinn par enn terin. Sa mem biye, mo kapav fer li vinn enn biznes. E sa, sa biye la. Biye la, letan ou get li, sa se kiksoz ki permet mwa sa. Mo anvi sanz li, mo ramas li, mo aste enn bout terin, mo vann li. Mo pran sa mem biye, mo aste enn plato dizef, mo vande. Mo pran sa mem biye, mo aste tel, mo koumans vande. La, biye, kas la kote? Mo pena kas. To pena kas, sa kantite terin to ena, to ve dir to pena kas, hein? Ve dir li, li konpran kas se kwa? Fode ena biye dan so pos. Me to pena kas mem, parski ofet to kas, par exanp, to gard dan labank. Pa sa ki pe dir komie kas to ena, se komie assets tou to ena. Sa ki pe koz komie kas to ena. Si to ankor pe krwar, kan pou dimann twa komie kas to ena, to pou al kont komie biye to ena, sa to pa pou gard boukou sa. Sa to pa pou gard boukou. Donk, biznes, ser frer, ser, li dedwir depi larzan la. Donk, sa kat la, ofet, nou gagn zot ansam. Nou gagn zot ansam, me kouma nou dir, ou kapav diviz li an de, se pa enn kestion de ki fason, komie li vini. Deziem oubien trwaziem, lor kont ki ou finn pran li, se plantasion. E la, kouma nou finn dir, ser frer, ser, kan nou pe dir plantasion, nou pa pe koz ninport ki plantasion ki enn dimoun ena, li ena enn karo zanana, lot la ena verze. Se bann plantasion ki mansione dan din. Tam, rezin sek, konsernan lorz, se bann ki mansione dan hadith, se tou. Demin to kapav ena 10 arpan kann, personn pa konserne avek zakat. Li pa vinn koumsa. E an dernie, ser frer, ser, se bann bestio. E kan nou pe dir bestio dan din konsernan zakat, se kwa? Se pe koz konsernan bann zanimo, sa ki nou apel bahimatul an'am, bann zanimo ki nou koupe pou fer kourbani, ve dir samo, samel, bef, vas, lafami konpletman, mouton, kabri, lafami konpletman, nou diviz li an kat, se sa bann la ki konserne, ki vinn konsernan zakat, an dot mo, komie to ena, et cetera, lor la. Demin to kapav ena enn senn mars poul, pena zakat lor okenn poul. Demin to kapav ena enn senn mars kanar, bann kiksoz ki gagn drwa manze la. Me pena zakat lor la. Pa dir mwa, me ki mo pou dir ou? Mo pou dir ou kiksoz ki profet pa'nn dir ou. Parski lalwa zakat inn desann zis lor bann bahimatul an'am, ser frer, ser, nou detay li, inshallah. Me, kouma nou finn dir, le trwaziem kiksoz, ena enn kiksoz ki apel li bizin atenn. Se kwa? Touletan nou tande sa, nisab, nisab, nisab. Oubien, linn fer hawl, hawl, linn fer 1 an. Vreman, se de kondision sa. Vedir, tou sa bann ki nou finn site oparavan la, apart plantasion, nou dir bien apart plantasion, hein, kifer nou finn tir sa dout la dan ou latet, parski plantasion ou pa pou kapav, li gagn 1 an. Esey get enn kout. Mazine, fini tir li dan latet par lord Allah pou li pa melanze. Mo ena tam. Konbien fwa mo fer rekolt tam par an? Ou le enn fwa? Minimem sa. La, la nou pe koze la, vedir nou an oktob, bann tam ki nou gagne sort Tunizi la, la. La, aktielman, par lord Allah nou pe koze, aster bann la pe fer rekolt la. Aster la rekolt sa. Oktob, novam, zot fer rekolt, zot gard li dan zot sanm frwad, lerla zot fer packing, nou letan nou, get sa enn tam fre sa, tam 6 mwa ki ti vann la malin. Tam 6 mwa, ha? Parski so rekolt se kan? Se kan Ramzan vini oubien kan sezon vini? Se kan sezon vini. So sezon se lafin septam, oktob, novam. Donk, letan nou get sa la, gard sa 1 an. Lot lane ki arive? Be biznes tonbe, lizinn ferme. Ou trouv sa kapav garde la? Donk, lefe ki nou konpran par lord Allah, ena kiksoz pa kapav gard 1 an. Be so zakat kouma vini? Zour ki to fer rekolt, bazan lor komie kilo to gagne, to tir zakat lor la. Zis pou plantasion, pa bizin atann 1 an. Parski zour ki to rekolt, to fer rekolt, to pou atann 1 an, li pou fini, li pou fini gate. Soz ki ou plante, kan ou gagn rekolt, ou gard li pou li fer 1 an avek ou. Li pa pou fer, se vre. Donk, de la, zis plantasion ki pena lalwa 1 an, leres tou bann kiksoz la vinn 1 an. Deziem, kouma nou ti dir par lord Allah, kan nou pe dir starting point, nisab, se pli tigit ki kapav arive. Kouma ariv lor la, pran depi sa sif la a monte, tou zakatable. Vedir, kouma nou sit par lexanp, lor se 85 gram, lor se 85 gram, demin mo ena 84 gram, pena zakat, 84.5, pena zakat, 84.9, pena zakat, kouma mo gagn 85 gram, mo tir zakat lor tou le 85 gram. Mo ena 85.1, mo tir zakat lor tou le 85.1. Sa ki akote, mo ena komie li? 84.9. Eski ena zakat? Non, parski li pankor zwenn 85. Li ale koumsa, ser frer. Donk sa, mazinn li koumsa, apartir de la nou koumans get prev. Laprev li kom swit. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Laysa fima duna khamsi dhawdin sadaqatin min al-ibil, wa laysa fima duna khamsi awaqin sadaqatin, wa laysa fima duna khamsi awsuqin sadaqatin." Pena sadaqa dan mwins ki sink samo. Ofet, la nou pe pran zis prev pou nou explik se kwa nisab. E non pa nou pe koz konsernan sa mo la la. Bliye sa mo la pou enn moman. Sa mo la, inshallah, dan 3 semenn, li vinn avek nou. La nou pe koz lor laprev ki montre nou pena sadaqa dan mwins ki sink samo. An dot mo, koz avek oumem. Pena sadaqa dan mwins ki sink samo. Pena sadaqa, vedir zakat pa aplikab dan mwins ki sink samo. Or donk, zakat koumans aplikab apartir konbien? Lot semenn, zot bizin amenn zot rezilta matematik ar mwa. Pa vir kamera montre kisannla ki pe asize la la, hein? Sinon bann dimoun kan pou gete lakaz pou dir kisannla ki'nn reponn sa kouma la. Zot va perdi pwin sa enn fwa la. Nou redir, non, mo kone mwa, lafatig travay sa. Non, li normal sa, li normal. Apre konbien tan nou pa fer matematik? Nou zis kont kas lakaz. Ale, bliye sa. Nou redir. Konsantre zot. Pena zakat dan mwins ki sink samo. Dan mwins ki sink samo, pena zakat. Mwins, mwins, mwins ki sink samo. Mwins ki sink, ki sif ki pli pre? Pa dir mwa kat edmi. Samo sa. Dan mwins ki sink samo, konbien? Se kat. Dan mwins ki sink samo, vedir kat, trwa, de, enn, pena. Vedir zakat lor samo koumans apartir ki sif? Sink. Trouve, zis sa bout la ki met recording, hein? Sa laba la pa mete. Atansion twa. Zot konpran kouma li ete la? Sa mwins ki sink samo pena zakat. An dot mo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir nou, apartir sink samo ena, ena. Sa se laprev ki montre nou ki apel nisab. Demin, enn dimoun li kapav ena kat gro samo, mashallah, letan ou gete koumsa, sa gagn por bien ladan sa. Konbien zakat ou tire lor la? Pena, ki ou pa tir zakat lor gro gro zanimo koumsa? Be mo ena zis kat bay. Dir mashallah selman. Mo ena zis kat. Demin, li ena sink samo, ou dire, frel, frel, ou dire, konbien zakat ena lor la? Li pou bizin tir enn tipti, et cetera. Sa kan nou vinn avek li, inshallah. Me selman li zakatable, wi, non? Parski se pa groser ki tir, se kan? Se kantite. Ou konpran kouma li ete la? Parey koumsa mem, kan li pe koz lor larzan, kan li pe dir awqiya, awqiya se enn resipian ki servi, li tom 5.12 gram. Sa kan nou fer kont la, inshallah, li tom 5.12 gram. E ofet, an pasan, nou dir an parantez, awqiya se sa mem ki ti pe servi pou kont mahar dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir nou ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti marye, zot finn kont li lor konbien awqiya, li tom valer dizour 60 000 roupi anviron. Vedir mahar di Profet sallallahu alayhi wa sallam kan ti marye avek so bann madam, li ti anviron swa 60 000, 60 000 roupi. Se sa mem resipian ki finn servi awqiya, me selman la nou pa dan zour maryaz. Nou retourn lor konsernan nou zakat. Nou zakat se kwa? Sa se laprev ki montre nou ki ena nisab. An dot mo, pa lakoz to ena dibien to bizin tire. Pa lakoz to ena dibien ki zakat frap lor la, to oblize tire. To tir zakat lor dibien ki mansione kan li finn ariv kantite ki bizin tire. Deziem, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La zakat fi malin hatta yahula alayhi al-hawl." Pena zakat lor enn rises. Isi, mal pa vedir larzan. Mal pa vedir larzan. Pena zakat lor enn rises ziska ki enn an finn travers lor la. An dot mo, san ki linn diminie. Sa, inshallah, touzour. La, nou zis pran li, nou kone, wi, vreman, sa ki apel nisab, ek li bizin fer enn an la, sa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou kont li, ofir e amezir, inshallah, nou pou fer li. Donk, nou redir, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena zakat lor enn rises. Rises isi, se kwa? Tou rises oubien rises ki zakatable? Sa ki zakatable. Ziska ki enn an finn travers lor la. Vedir li anplas li. Enn an inn traverse, li ankor, vedir pa'nn servi li. Lerla ki to tir zakat lor la. An dot mo, letan nou gete, enn, pa lor tou rises ki ena zakat. Deziem, malgre ki to ena dibien la, to pou bizin tir zis enn witiem de sa ki to ena. Trwaziem, pli inportan ankor, se kwa? Se ki fodre vreman to pa pe servi mem pou Allah met zakat lor la. Si arive li servi li, si arive li servi li, eski pou ena zakat lor li? Pena zakat lor li. Pena zakat lor li. Mem pandan lane, li al desann enn tigit, ser frer, ser, kan li remonte ki sa koumanse, plis detay, inshallah, pou vinn dan bann semenn avenir. Donk, nou konpran par lord Allah. bliye lor lekran aster, mazinn li dan nou latet. Enn mizilman, dibien ek fode linn atenn. Enn mizilman, nou kone parski zis lor enn krwayan. Dibien, nou kone ena kat. Vedir nou pe koz lor larzan, nou pe koz larzan likid. Kontigne zot aster. Trwaziem se? Plantasion, katriem se? Zanimo. Konsernan atenn, li bizin ena de kondision. Se kwa? Enn se? Koze? Hawl, fodre li finn fer 1 an. Ek deziem, fodre li nisab, fodre li finn atenn kantite ki li bizin. Sa se bann kondision ki konsernan zakat. Apartir de la, ser frer, ser, kouma nou finn dir, lor ki kiksoz ki ena zakat? Samem sa kat kiksoz ki nou aprann par lord Allah la. Vedir lor larzan, ladan mem larzan likid rantre, ladan mem biznes vini, plantasion, bestio. Kit de dernie la ou. Pran li le premie la, lor larzan. Kouma mo dir ou kelke minit de sela, alhamdulillah, kan nou pe dir lor, nou pe koz lor 24 kara. Nou pa pe koz lor 21, 18, 13, 9. Sa lor la existe. Pa sa ki nou pe koze la. Nou pe koz 24 kara. Sa lor la, ser frer, ser, oubien silver, larzan. Bann dimoun, alepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti ena li antan ki dinar, dirham. Bann dimoun dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti ena li mem an term de bizou. So madam, Ummul Mu'minin, Aisha radiyallahu anha, ti ena bag. Ti ena bag an lor. Pourtan bann mer de bann krwayan sa. Donk, se enn lanbelisman pou enn fi, pou enn madam, li ena tou drwa lor la. Pena nanye ki vinn haram lor la. Sa lor larzan la, ser frer, ser, avek bann kondision ki nou finn explike e ki vinn dan plis detay, inshallah, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Dan Sourat Tawba, soura 9, se ladan mem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor gravite enn kikenn ki pa tir zakat bien, an servan lor ek larzan. Me la nou aret enn moman. Ou kone si ou lir Koran antan ki enn liv ki ena bann listwar, ki rakont ou bann evennman, ou pres koumsa mem. Me si ou lir Koran antan ki enn liv ki donn ou linformasion, ou pou pran sa linformasion ki'nn mansione laba la, ou pou get azordi kouma ou pou aplik li. Nou pran enn lexanp. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan koz konsernan montir, li koz samo? Wi, non? Li koz bourik? Wi, non? Parski a set epok la, ti ena sa. Kan li pe koz sa, li pe koz sa antan ki so faver ki li'nn fer lor so serviter. Be si mwa taler mo asiz dan Koran ek tourne, al enn demann loto. Be mo pe rode kot li mansionn loto, faver Allah, mo pe trouve. Be to pou res rode, bay. To pou res rode. Parski si to pe al rod loto, sa fwa la to pou dir mwa K12. Sa fwa to pou rod CC tou omwin la. Be to pa'nn konpran nanye alor. Li sifi to'nn konpran ki se enn fasilite ki to pe sort dan enn landrwa pou al dan enn lot landrwa, mem li koumans par de larou bisiklet, mem li vinn par motosiklet, answit li vinn par loto, mem li vinn par sa bis ki to pe peye la. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Glwar a selwi ki'nn donn nou sa mwayin transpor la. Nou pa ti pou kapav fer sa, nou. Lerla mo ti pou rekonet sa, se vre. Ena dimoun fodre li rant dan avion. سبحان الذي سخر لنا هذا. An, zis sa ki to'nn trouv Allah inn donn twa, twa alor. Sa bisiklet ki par lord Allah pandan 60 an to dada inn roule pou azordi to'nn gagn sa bout later la. Sa to pa trouve selman. Sa motosiklet ki to dada inn donn to papa, ki li'nn al, kan ti pe al travay, li'nn konn al laba, li'nn vini pou azordi, li'nn avoy twa aprann la. Sa to pa trouve? Me kan nou pou trouv faver Allah, ser frer? Kan nou pou trouve? Pou nou faver Allah, ou kone ki ete, fodre kan mo'nn gagn sa, mo'nn trouv boukou, mo'nn trouv tou, la, get sa, Allah fer faver. Sa ki par deryer nou pa trouve, sa ki invizib nou pa trouve. Nou pa trouve, ser frer. Si mwa lakaz, mo trouv bisiklet nwar mo dada la. E pa, fok ou met sa dan scrap. To kone ki valer ena sa? Pou azordi kot to'nn arive la, to kone sa bisiklet la ki'nn fer beta? Eski mo pe trouv sa faver Allah? Donk, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir الذهب والفضة, Li pe koz lor avek larzan kifer? Parski dan sa lepok la, ti ena sa mem pli boukou. Me sinon, pou tou bann ki mal tir zakat, ki pa tir zakat, sa ayat la aplike lor zot, wi non? Aplike lor zot. Si sak ayat Allah bizin fini koz avek lor larzan, aster li koz lor larzan likid, aster li koz lor plantasion, aster li koumans koz lor samo, si to bann bien tir to samo, zot zakat, be, Koran ti vinn pran volim. Lerla ki to ti pou konpran Koran, okontrer, li pli drol kan li tipti. Li ena zis 114 soura, 1400 an de sela linn desann, ziska zour Qiyama, tou to repons ena ladan. Ki ti pou donn twa enn ansiklopedi de 23 volim, ki pou bizin update apre 10 an selman. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ser frer, ser, bann ki amas lor, larzan e zot pa depans li fi sabilillah. Fi sabilillah isi pe refer a kwa? Ayat 60, dan mem soura, konsernan bann ki merit zakat, fabashshirhum bi'adhabin alim. Nou aret la mem. Get sa mo la, fabashshir. Bashshara yubashshiru vedir donn enn nouvel. Dan langaz arab, li vinn pli boukou dan donn enn bon nouvel. Me selman li permet pou nou donn enn move nouvel, nou servi lemo bashir. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, li finn anvway li antan kwa? Antan bashiran wa nadhira, kom enn anonsiater de bonn nouvel e kom enn avertiser. Isi, lemo bashir vedir enn kikenn ki donn bonn nouvel. Me Allah subhanahu wa ta'ala servi li, fabashshirhum bi'adhabin alim. Donn zot sa nouvel ki zot gagn pinision douloure. Kifer mo pe atir zot latansion lor la? Parski nou trouve parfwa, boukou frer, mo dire, parol Allah kan ed nou, sirtou azordi zour, kone avek bann sistem, mo dire, fasilite ki nou ena lor enn mail, lor enn mesaz, lor enn WhatsApp, koumsa, nou dir, jazakallah. Aret an plas. Jazakallah kwa? Ki vedir jazakallah? Ki Allah rekonpans twa. Be dan Koran ena, fajazauhum jahannam khalidina fiha. Zot jaza se lanfer. Donk, ou dir enn dimoun jazakallah, non. Parski li ankor open la, wi, non. Ou bizin dir li jazakallah khayra, du bien. Ou bizin pronons sa mo du bien la. Parski lemo jaza, li vinn dan le de sans. Parey kouma lemo bashir. Enn kikenn dir, ou dir, ki manier? Bashir. Bashir, donn twa nouvel kwa? Bon, move? Bashir, donn twa nouvel mayet la. Mo dir twa bashir, to donn mwa nouvel mayet. Be, bashir, mo kapav dir twa toulede. Si to dir mwa bashir khayra, donn twa bann bon nouvel la, enn lot. Parey koumsa, kouma nou finn dir, ser frer, ser, si lemo jaza, Allah subhanahu wa ta'ala servi li pou mem pinision. Donk, kan ou dir enn dimoun jazakallah, ou pa aret la mem. Ou kontign jazakallah khayra, parski dan soura Kahf mem, par exanp, ena lemo jazauhum jahannam. E zot rekonpans, se kwa? Se lanfer. Sa pou montre nou ki lemo jaza, nou kapav servi li dan le de sans. Retourn dan le size. Yawma yuhma alayha fi nari jahannam. Huma, sa mem ki nou dir lafiev. Se enn kiksoz so. La, li vinn antan ki enn verb, zour ki pou sof sa. Lafiev, ser frer, ser, Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, se meyer malad ki mo pli kontan gagne. Pa swet pou gagn li. Kone ena dimoun dir, "Ayo, to malad, pa fer enn fwa Allah pardonn nou." Be Allah kapav pardonn twa san fer twa malad selman. Si to anvi malad pou Allah pardonn twa, be mwa mo oule pa malad, Allah pardonn mwa. Fodre pa ou panse, fodre ou tom malad, fodre ou gagn difikilte, lerla Allah pou pardonn ou. Li kapav pardonn ou san nanye, si li. Parski li pa bizin nanye avek nou. Me selman li dir dan bann malad ki ena, li dir, "Mo pli kontan gagn lafiev." Bann la dimann li, "Be, o Abu Hurairah, kifer?" Li dir, "Parski se sel malad, kan mo gagn li, antie mo lekor sofe. Donk, antie mo lekor gagn pardon Allah." Subhanallah. Enn Abu Hurairah, radiyallahu anhu, selwi ki raport pli boukou hadith. Deziem, li pe trouv valer lafiev pou ki ete? Pou pardonn so bann pese. O Abu Hurairah, ki to'nn fer kouma twa? Ki pese to'nn fer pou to pe atann, si arive to malad, plito to gagn lafiev? Be nou ki nou bizin gagne. Nou ki nou bizin gagne. Sa kantite dega nou fer gramatin tanto la. Sa ant parantez, sa, hein, nou met li dan footnote. Donk, lemo huma, li retourn lor bann kiksoz so, e ladan, se sa mem ki nou gagn lafiev. Yawma yuhma fi nari jahannam. Pe la ena enn ti sola. Jahannam ve dir lanfer, nar ve dir dife. Ofet, kan nou koz lanfer, nou koz dife. Pena personn ki koz lot ki dife. Kan pe dir nou fi nari jahannam, pe met lanfaz lor lanfaz konsernan sa pinision ki to pou gagne la. Pe koz so, pe koz dife, pe koz dife lanfer, li vinn kom enn adjektif. Sorry, li vinn mudaf, mudaf ilayh. Kifer? Parski pe montre ki sa dife ki to pou gagne la, pa dife later. Se dife nari jahannam. Fatukwa biha. Tukwa, kawa yakwi, ve dir enn karo, enn karo. Karo ki ou fer? Ou estanpe. Ou dir, non, karo nou pase. Wi, nou ki dres linz. A set epok la, kan pe dir karo, estanpe. Kouma nou konn li? Dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pou ena 70 000 dimoun ki pou rant dan Jannat san rann kont, san gagn okenn kestion, san pas par okenn pinision. Kan bann sahaba pe diskite kisannla sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn tann zot, zot finn sorti, sorry, mo pe al inpe vit avek hadith la. Lerla li dir, "Humul ladhina la yastarquna wa la yatatayyaruna wa la yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun." Se bann ki pa demann pou fer ruqya lor zot, ve dir malad, kouma li malad, li pa dir, "Li inpe lor mwa," li pa fer sa. Deziem, "Wa la yatatayyaruna", at-tayr ve dir zwazo. Alepok, bann la ti pe larg bann zwazo pou zot kone si pa pou fer vwayaz oubien pa pou fer vwayaz. E trwaziem, "Wa la yaktawuna". Kan zot ti pe gagn douler, lontan pa dir ou met feray so, li ris douler. Ofet, pou li kas sa, li kas sa disan ki andan, si pa disan kaye, et cetera. Me ena amenn krwayans ki sa feray la ki tir douler la. Alepok jahiliya, kouma ki li ti ete. Donk, zot pe plas zot konfians, enn, lor sa dimoun ki pou liye lor zot la, deziem, lor zwazo la kan li pou ale, trwaziem, lor sa bout feray la. Fer zot aret plas konfians lor la, plas konfians zis lor Allah. Donk, lemo kawa ti pe servi kom estanpe alepok. Azordi, nou, nou servi lemo kawa kom enn verb pou repase. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e pou estanp, jibahuhum, zot fron, wa junubuhum, zot flan, wa zuhuruhum, ek zot alaryer, hadha ma kanaztum li anfusikum, be sa, sa ki zot ti pe ramase pou zot mem. Ser frer, ser, de la nou trouv ki gravite enn kikenn ki mal tir, ki pa tir zakat oubien mal tir zakat. Me, kouma nou finn dir, finn sit lor avek larzan min babil umum. Ki ve dir babil umum? Babil umum ve dir an zeneral, leres tou rant ladan, aster. Babil umum ve dir inn sit li antan ki limem alatet. Apartir de la, tou sa ki konsernan zakat rant dan sa ayat la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, zakat li obligatwar selman lor bann rises swivan, ve dir lor e larzan. An dot mo, de la kouma nou finn dir, nou gagn larzan likid. Kouma nou finn explike, alhamdulillah, o debi, ve dir apartir de la, nou get lor larzan la. Eski se lor larzan, lor larzan, antan ki sa ki nou servi bizou la, donk li rant dan premie la. Non, non, lor larzan, se sa komodite ki mo aste kiksoz la, la sa mem ki vinn to larzan likid. Lefe ki li vinn mo larzan likid, se sa mem ki mo fer, se sa mem ki mo fer biznes. Se ar sa mem ki mo fer biznes. Donk, se pou sa tou vinn ansam. Se pou sa, ser frer, ser, tou vinn ansam, nou elabor li par nou dir larzan likid. Ou kone, kan nou pe koz larzan likid, enn minit, zot. Kan nou pe koz larzan likid, sa bann biye, on dirait, mov, mov ki ou ramase la, la. Ou gagn konpran la. Ou gagn ide, on dirait, kot larmwar, kot soz la, la. Sa nou pe koze la. Sa kas la, konpran li. Dan din dir nou, kan li finn atenn nisab ek linn fer 1 an. Samem tou. Samem, samem tou. Kifer mo pe dir ou sa? Parski ena dimoun vinn avek ou, dir ou koumsa, ou kone mo pe ramas kas parski, inshallah, ou kone lot lane mo marye. Mo pou invit ou, pa ena serten invit mwa, pa ena problem, ha. Me selman to pe tir zakat lor la. Non, be mo pe ramase pou mo marye sa. Be kan to pe ramase pou marye, ki arive? Eski ena plas ki inn dir lakoz to pe ramase pou marye, pena zakat lor la? Fos. Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou pran li parol de bann savan dan Fatwa Lajna, ve dir bann savan nou finn dir, lefe ki li ena lintansion marye avek sa larzan la, sa pa fer lobligasion zakat tonbe depi sa kas la. To pa bizin tir to zakat. Beta pe trase, mashallah, so bonis tou linn sakrifie, li met dan sit. Li pran dernie, li pran premie, tou li, ou konpran la? Ou dir, li remet dan sit ankor, korek. To pe tire zakat selman. Non, inshallah, mo marye lot lane. Me sa pa vedir nanye, sa. Sa pa vedir nanye, mem si demin to pe ramas kas la pou to aranz to lakaz. Ena dimoun dir, ou kone, ou dire pou so, kouma mo ramas enn ti kas, mo ariv enn ti som. So, ou kone so ti som la, konbien la? So ti som. Parski kouma nou dir, ena dimoun viv pov lor later, zot mor ris. Kan li mor ki ou al kone ki ti ena lor so nom. Me kan li ti vivan, ou trouv li ti pedal so ti bisiklet vini, so savat de do inn fini gagn trou anba, ou mem ou sagrin li. Kan li mor ki ou al kone ki ti ena. Donk, to pe ramas to kas pou to aranz lakaz, sa pa vedir nanye sa. Parski kondision zakat dan din se kwa? Se ki si linn ariv nisab ek li finn fer 1 an. Ale, nou pous bar la ot mem. Pli bon lintansion. Get par lord Allah, alhamdulillah. Allah donn nou lagidans pou nou reponn sa, zot trouve, inshallah. Nou pous bar la ot. Ki pli bon lintansion enn dimoun ramas so kas? Chut. Pa gagn letan dir chut. Parski mo pa'nn dir zot lot fwa la ki mo pou bizin apel zot par zot nom, pou ki, inshallah, ziska desam, mo dire mo konn zot tou zot nom. Lakoz sa, lerla kan mo pou poz kestion, vedir, tan ki mo pankor kone, avan zot reponn mwa, zot dir mwa zot nom avan. Sa aplike depi, imazinn zot de semenn, par la mo ti dir zot sa la, hein. Parski vreman, letan mo pou dir sa, so papa, mo pou dir sa bay ki travay, me li pena nom ki sa. Donk, lakoz sa, kan mo pou poz kestion, kouma mo pinpoint ou, mem ou pa konn repons la, pa fer nanye, parski nou vinn la pou aprann. Me omwin dir mwa ou nom. Omwin dir mwa ou nom, lerla kan mo, bay entel, ben, lerla nou pli raprose, inshallah. Nou pli raprose, inshallah. Bon, zot fini dir Hadj mem aster, nou kontigne, nou al donn nou nom ICC. Ok. Mwa, si nou, kan mo al donn mo nom ICC la, ou kone kan li pou dir mwa la, ale, mo sa de kan li pou dir la, ki si ou al donn aster la, la, 2018. 2023. Vedir, bay la ramase la 19, 20, 2021, e kavinn te kal tou la, hein? Sa pa. 2022, li pe ramase la, linn arive, wi, non? Me selman get ki nou dir li. Mem si to pe ramas kas pou larzan pou to al fer Hadj avek sa larzan la, zakat obligatwar lor sa kas la. Pou nou al konpran larezon ki fer to pe ramas kas pa konsern zakat sa. Zakat sa ki konsern li, se kwa? 1 an e li finn atenn nisab. Donk, ser frer, ser, kan nou pran nou kas aster, nou pa ale li dormi, nou rod met dan biznes. Pa perdan, li vinn parey. Li vinn parey. Frer la pa pe rod sove li, hein, li pa pe rod sove ek zakat. Ki Allah protez nou. Me selman kouma nou dir, pa les kas dormi. Pa les kas dormi, donk li met li dan enn biznes. Be dan sa biznes la, kouma raporte par Abdurrahman ibn Abdul Qari, li dir, dan lepok de Umar radiyallahu anhu, li dir, mo ti responsab lor Baytul Mal. Kan ti pe partaz kado bann militer, vedir bann ki ti pe anvway zot dan lager, li ti pe rasanble rises de bann komersan. Answit, li dir, li ti pe kont seki prezan e seki absan. Answit, li ti pe pran zakat depi rises ki prezan pou rises ki prezan e absan. Umar radiyallahu anhu ki ti pe fer, li fer selwi ki ramas tou. Ki fer aster bann militer, parski zot pou ale zot. E pou bann komersan. Li fer ramas zot rises, ki vedir prezan ek absan aster. Ki li swa enn lor komers ki absan, me pli boukou lor komers ki, mem si inn vande, pankor resevwar, e sa dan kelke minit, inshallah, pou avek nou. Me depi sa hadith la ki nou konpran, ser frer, ser, ki depi sa athar la ki nou konpran, nou konpran ki dan lepok Umar radiyallahu anhu, ti pe ramas larzan depi bann komersan kom si Umar radiyallahu anhu finn fer sa, depi kot sa li bizin tann sa alor? Depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki Ibn Umar radiyallahu anhu dir, lafarinn e vetman ki ena pou le komers, li presiz bien, ما كان من دقيق أو بر للتجارة ففيه زكاة في كل عام. Ena zakat lor la sak ane. Li presiz li, lafarinn ek vetman ki to'nn mete pou to ko. Donk, mem to ena magazin latwal aster, pa latwal la ki tien la, se le komers ki tien la, a ne pa konfond. Laba nou koz plantasion. Isi nou pa pe koz to magazin antan ki lartik, nou pe koz to magazin antan ki enn komers. Si nou konpran sa la, vedir mo sorti, mo pas dan ti kwin, mo sort, mo fer vizavi lekol, mo desann drwat. Mo ariv lor gran sime, dan mo drwat ena kwa? Zot bizin Google. Mo redir zot, mo sorti dan sime, mo fer ti sime, mo gagn lekol anfas, mo vir dan gos, mo ale, mo gagn gran sime. Avan mo sorti dan gran sime, dan mo drwat, mo gagn kwa? Mo gagn tabazi la, wi non? Mo bes mo vit, mo dir li kouma, pa bliye ou ena zakat, hein? Mo pa dir zot al fer sa la. Me selman sa ki nou bizin konpran, se kwa? Li bizin, me ki tabazi ou panse ena zakat? Lor ki nou pe koze alor? Antan tabazi la oubien antan ki enn komers? Antan ki enn komers, ser frer. Antan ki enn komers, ena zakat dan tou komers, wi non? Ena zakat dan tou komers. Se pou sa ki Ibn Abbas radiyallahu anhu li dir, "La ba'sa fi tarbisi hatta yabi'u wa zakatu wajibatu alayha." Pena nanye de mal si to gard enn lartik pou vann li kan gagn enn bon pri. Me zakat obligatwar lor la. Demin, mo amenn, pa kone mwa, enn exanp, hein. Mo amenn zile. Zile, mete lor motosiklet la. Korek. Pa pe marse. Depi lane pase, mo amenn sa la. Pa nanye. E bidze pase, bay la inn dir koumsa, pa met zile, pwin, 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 ou fini konpran. La, sa ki pa ti pe mete isi, al aste, wi non? Mo gard mo lartik, me selman kot mo ti pou vann li 100 roupi, konbien mo vann li aster? 200. Mo gagn drwa sa, wi non? Nou ouver sa parantez la. E zot kontan kan ouver parantez selman, hein? Nou dir li. Mo ena enn tabazi, moudjahid ena enn tabazi. Sando, konbien to vande? 5 roupi? Ok. Mo vann sando 8 roupi. Ok, nou koumans par ou. Kisannla vann pli ser la? Wi. Ki mo fek dir taler la? Ou dir mwa ou non avan ou reponn. Afzal. Be Afzal, vedir kisannla ki vann pli ser la? Mwa. E ou dir mwa direk koumsa, hein? Ale, pa fer nanye. Be Afzal, mo vann pli ser, wi non? Me eski sa permet ou pou dir koumsa mo enn voler? Lakoz mo vann pli ser? Non. Mo pe dir pou li la, hein. Ki dan kontex Moris, nou ena linpresion la. Sa voler, sa pa al aste kot li, li vann ser. Kisannla ki'nn dir twa li enn voler lakoz li vann ser? Li vann ser, to pa anvi al aste kot li, to al aste kot vann bon marse. Me to pa gagn drwa dan dinn dir li voler. Parski lalwa dinn permet li vann pli ser, wi non? Lalwa dinn permet li. Li, li pe pous klian. Li, li pe pous klian. Me selman sa adiktif ki to al donn li, li voler la, to pou bizin al reponn aster pou sa. To pou bizin al reponn pou sa. Donk, li kler ki nou kone dan enn sime, ena de tabazi, ena de lafarmasi, pa al aste kot sannla, sannla li vann ser, sa pa kone kouma enn zour ki pou ariv li. Me kot to problem ladan twa? Ki pou ariv li? To pa anvi aste kot li, li vann ser, ok. Me adiktif ki to pe done, to bizin al. Parski get kouma, par exanp, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, li permet, pena nanye de mal ladan. To gard to lartik, dime to vann li, to gagn bon pri. Me sinon, kan to pe garde la, ena zakat lor la, wi non? Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser, se ki li'nn dir li, to gard enn lartik, li pa'nn dir to gard kas. Donk, lefe ki to'nn gard enn lartik pou to gagn enn bon pri, kan li'nn dir ena zakat lor la, ena zakat lor kwa? Lor lartik la. Donk, ena zakat lor komers, ser frer, ser, dir mwa zot mem. Zot ti donn mwa ankor 7 minit, 8 minit ar zot. Nou explik li an bref. Kouma nou tir zakat lor biznes. Kone boukou dimoun, on dire, pran sa enn kastet. Ayo, zakat lor biznes, dir kouma ariv Ramzan la. Fode ou get li. Cool, bhai. Cool, nou bwar enn tigit delo. Lefe ki li form parti, a sak fwa nou dir li dan dinn, et sir li pli fasil. Nou tir nou zakat. Met ou biznes devan ou. Sakenn parmi zot met enn biznes dan zot latet. Dan sa biznes la, mo bizin kwa? Mo bizin tou kas ki ena. Nou koumanse. Mo stok. Mo stok se kwa? Sa ki ena dan godam. Sa ki nou dir godam la. Anfet, se godam, ou desann anba. Sa ki ena dan godam. Stok se kwa? Kouma nou dir taler la, kot nou pas sa frer la dan tabazi, sa ki li expoze la la. Enn stok sa, wi non? Vedir nou ramas tou sa la ansam. Ou konpran ki apel enn stok la? Sa. Enn sel zour nou fer sa la, samem ki ou trouv enn afer. Ralib. Konbien Ralib ena la? Sa nou al fer de senn fwa la. Ale, bizin fer? Alhamdulillah. Bizin fer? Fer linvanter. Li kapav pran ou 2 zour, li kapav pran ou 3 zour, ferme, ou pa trouv bann la ferme, fer linvanter. Donk, nou, nou pa fer linvanter la pou MRA, me nou fer li pou nou. Enn sel kou nou fer li pou MRA, lerla. Me selman pou pirifie mo travay, mo ferme, mo fer linvanter. Get tou stok ki ou ena, sa ki pe exploze. Deziem, ou pran tou kas ki ena, larzan likid la, hein. Sa ki dan lame, vedir dan ou lakes. Sa ki ou'nn garde, ou dire, ou'nn dir madam gard dan kof lakaz la, la. Sa ki dan labank la, la, ramas tou, get ou statement komie ete. Pou sa zour ki ou pe fer linvanter la, la, hein. Pa pran enn zour lavey, pa pran enn zour landime. Pou nou pe koz sa zour ki pe fer linvanter la. Ek trwaziem, ou ramas tou bann kredi ki ou'nn vande, ki ou pe atann bann la pou vinn pey ou. Kone ena klian sa. So lame pli lour ki so lipie. Pou pran ti mama, li vinn pran, mo tann dir zot sot Lasinn la, mo gete, mo gete, demann sa otan, demann sa otan. Kouma li fini pran, avan ou resi gagn sa ti kas la, li la. Li pou peye, hein, li pa pou kokin ou zame pou la, li, hein. Me selman avan li donn ou sa la, frer. Kone komie mesaz, komie telefonn, komie fwa so madam ki trap telefonn kan ou sonn li. Ou konpran ki'nn arive la. Me selman ou kone ou gagn kas la selman, wi, non. Met li la. Met li la, li pou peye li. Avan ariv lot lane, li pou peye li. Donk, met li la. Ou fini reyni tou kas ki ou pou gagne sa lane la, wi, non. Ou fini reyni tou kas. Get dan nou drwat, net lor nou lekran, ena kwa? Ena enn retire. Ou retir kwa? Ou retir tou det ki ou ena. Kone, ena dimoun ki pe fer biznes, me selman li pran kas, prete. Wi, li pran kas, prete. Donk, ou retir tou det ki ou ena. Deziem, ou retir tou bann bad debts ki ou ena. Kone bann bad debts? Mo trouv deziem rali, ben pa premie la, deziem rali pe bouz latet. Lakoz enn kontab, li pe konpran ki ve dir. Kone bann bad debts se kwa? Se sa frer ki kan vinn avek ou, enn gro salam, mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah, inshallah, mo pey ou. Apre 6 mwa, kouma dir, ou ki dwa li la, la. Ou konpran la? Kan ou pe get li, ou dire, ou pe onte pou get li fran dan figir, ou bizin get anba ou. Tansion, li dir ou, to pe get mwa, kouma dir, mo dwa twa. To krwar mo pou kokin twa? Mo pa ankor dir twa nanye. Ena sa dimoun la. Zis ou get li, to krwar mo pou kokin twa? Me mo pa'nn dir twa nanye, mwa. Mo zis pe get twa, parski to kone inn ariv 6 mwa. Be sa bann dimoun la, kone ki'nn arive la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li koumsa. Ki ou pe krwar? Dan Port Louis pena li, dan Bon Accueil pena li, li vinn dan mantalite dimoun. Donk, tir li, pa pou resevwar sa, les li. Pa pou resevwar sa. Letan ou retir li, ser frer, vedir tou bann kas ki pa pou ou, tou bann kas ki ou pa pou resevwar, pou ale sa kas la, pou ale sa. Ou retir li depi sa ki ou'nn azoute lao la, est égal a ki ete. Ou oblize gagn enn sif. Ou oblize gagn enn sif. Vedir, ou pran tou kas ki ou ena, ou stok, ou kas dan lame, ou kas dan labank, ek tou bann kredi ki ou'nn vande, kas la pou vini dan prosenn moman ki vini. Dan enn semenn, dan enn mwa, dan 6 mwa, ziska lot lane, li fini vini. Ou retir tou bann det ki ou ena, ou retir tou bann bad debts ki ou ena, vedir bann ki ou'nn vande pa pou resevwar sa. Fini, an. Ou pa'nn gagn sif la. Sa sif ki ou gagne la, dan sa moman la, dan sa moman la, dan sa ler la, ou nek tir 2.5, 2, ou nek tir 2.5, se sa, samem tou zakat dan komers, ser frer. Sorry, nou dir ou fran, hein. Letan ou pou trouv Lamzan rantre, dir ou gagn kalandriye lor kouma tir zakat, lor komers sa. Zis sa ou lir. Fini. Ou fini bat dan abriti. Dir ou li pe koumans dir ou bizin kont sa, ou bizin kont sa. Konplik tou, ha. Ou kone bann ki ou dir revinn, ou dir ou koumsa dan premie rakat, ou bliye lir 11 fwa Qul huwallahu ahad, dan deziem rakat, 11 fwa Qul a'udhu bi rabbil falaq. Fini konplik partou la, wi, non. Mazinn ou si ou ariv lor 10em, ou pa pe kone 9, 10, rekoumans a 1 aster. Parey koumsa mem, komers se kwa, ser frer, ser? Se sa kas ki pe permet ou pou friktifie pou gagn ankor kas la. Rod kas ki ankor pou vinn pou ou, oubien kas ki ou dan posesion, retir bann kas ki dwa, bann kas ki ou pa pou resevwar, sa ki reste la, se kwa la? Se sa kas ki pou permet mwa dan sa lane ki pe vini la pou gagn ankor kas. Sa ki nou bizin avek ou la. Sa kas ki dan ou lame la, la, dan sa lane ki pou vini la, la, li pou ed mwa la. Dan sa lane ki'nn ale la, la, li'nn ed mwa pou gagn kas. Donk, de la nou trouve ki eski ena zakat lor profi. Lor profi pena zakat. Parski enn kiksoz zot pa'nn demande, se kwa? Pa ke, vedir, kouma dir pa'nn demande, se li kapav vinn dan latet, se kwa? Lor ki pri nou pou tir sa, lor buying price oubien selling price? Nou tir li lor nou buying price, parski selling price ena kwa ladan? Ena nou profi. Zakat pa rant dan profi sa. Sa pou ou, sa manze bwar ou. Parski nou pran li, si mo vann li lor pri vande, Be, ena mo profi ladan, sa mo pe travay. Kan tandi ki lor pri aste, pa sa ki mo kapital, be sa ki nou bizin plas zakat lor la. Sa ki ed mwa pou gagn sa profi la ki nou pran, amenn li kom zakat. Sa se an zeneral, kouma nou finn dir, ser frer, ser, dan sa fason la. Inshallah, nou dir bien lot semenn, nou pou rekoumans avek sa bout la, pou li kler dan nou latet kouma nou tir zakat lor nou biznes. Answit, nou vinn avek trwaziem, se konsernan nou bann bestio ek bann plantasion, inshallah, pou ki nou terminn konsernan zakat. E touzour nou rerapel zot, ser frer, ser, zot ena kit kestion, pa ezite, zot ekrir li, zot fer nou parvenir li, inshallah, afin ki, kouma mo dir zot, ofir e amezir ki nou pe koze, mo pou fini reponn li dan ki lexplikasion mem, san ki kikenn kone ki ena enn frer oubien enn ser finn poz sa kestion la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.